perokwan gijikang ne po hilan satwas listrik kidang kulit bah aduh kita dum tarang poi burtung bahasa phongud tina mar kaditang kabarung ke baar spa san pun ka siring khwai bat ka bankong san phojar ke baar san phojar ke belai san ajar bagi construction price ikan mas kem bagi perwan gila wan saya sini pai perwan stai karbu skam taski udah stai karong li mah entah empat dan berjik jak ini stiker na aduk tu balak dap tu stiker remah na aduk banai basip ha dai jaka dah kulit ni sepun punya baik jaka dah kulit apa wan jaka hang ne pohilan tidak kulit bah aduk kata dan bre yuk bandering video mata ada mendat perwan yawan la syai men step rubiang namaran de pilak mon la syai kasing ru jaka ki kulit nam tajupi namar batang ars pak support ki akaberung ikar mas kamla ada pian bu jaka ru ka presret pi lut kesngi ka por nam tajupi pilak mon tang syai men step rubiang kena jaka kulit perwan jaka nam tajupi lantang jorong sudah kap preng ha peluang juga kulit ha yawan lah saya kasiru perwan jika kidang kulit na tujuh bara kini kita karang blue kita naduk tu benai basi pau aduk mentahang dah kulit baperuan ampa dan breu tang kulit ampa dan breu peruan ada mentaru teh itu lagi kita karang li intah tu ndrup saw mah kita karang li ta jadi mentahang ni kejeng poi breu kadang longtang hapo sispa tang drup saw ke peruan pila wan la sai siru biang bagi jaka kena kulit bahan am tajupi bara pat ngila kenyang buat booking harum tapi kini sekarang bulu kindai kidena tu bela panai basi pomo ki bela kuch kim long disu wan ya do station pelak pedang pek hang ni pek dan breu dan breu peruan dan breu mah ini dan breu ini gijo tenat bagi berubah syong jaka deka jaka sat ni ba dan breu peruan tapi lah wan lah syam setiap berbiang nak tajuk barang ini jaka pedang ya tenat bagi berubah aduh ini jaka pedang tajupi pat dan breu aduh ini non gila thay balik video para syadu satu syate perun kira kulit nak tajupi bara yawan wana seksi tang arsupa sempat kabarung hanya hilan sarwas kesel listrik tang arsupa sempat barung kalian tiat nyamuk kolot nonglang seduk hilan